Na hung pin he na. Na hung pin. Guys, a pin a he ma. Tha bol lo, ken bol le khat ka het. Ngai te. Tha bol le ti, guys. Anop na bou chu. Ipi nei a chat pi ham. Ada leiset na hi, leiset chunga hi mihem koima cha pin hi umlou hi na, guys, ka loinu hin a pin he ni. Nasa mo mo hi mai. Video khat na sim kit u tin. Jan pha na hi. Pathen in damna pha, nikho pha eipeh nau ding lhonin. Bol kha lou beu. Video khat kan sim hon de kei le ka loinu. Amasan, tibang phat pha, damna pha eipeh uva. Tah le, nangho toh avela kimuto thei kit dinga damna hinkho eipeu, eingailu pen u hingjing Pathen. Amasapen pen ithangvah uvin, anina, eingailu a, tuni chan geiya hin support jing. Ngailut umtah viewers ho le subscriber ho nahiuvin, leiset kol ning lem kangailut kanam mite ho jouse. Nabonchauvin kangailutna le kajanau salam kahin bol lhon e. Pathen in damna phat pha eipeh nau ding lhonin, video chu na pan jeng u tin, guys. Tuni jan phat na video kan bol lhon ding hi, ka bol lhon ding hi kahet lhon lou hin. Eipi chu jong le na. Ka loinu toh hin, bol thei thei kan bol lhon ding chomkhat, hijeh chun. Apat na achaina chan gei, ngailutna neitah a, thanom tah a na veche dingin. Min Kuki Zalengam vlog a konin, ti. Ngailut ti nang kinei kit e. Na pan jeng u te. Kigel lo, ti kan doh dam. Sei masat um lou bia chu. Sei masat um lou, extempore. Eiho pao a chu pet pet na na, pet pet na. Thu kidong le, kidonbutna. Ti kan bol lhon ding hin. Hijeh chun, na pan jeng u te. Amasan, ka loinu hi amu khalou jong nom nalai diu hin. Hijeh a chu, koitabang gollhang in hisah khan na nung kha vai ham le. Chi hi, ka koma tou hi. Ama hi hin, ka chenpi chu. Tun, eipipi le ka loinu. Ken introduce kan bol u ding, ama lama introduce kan kibol sah ding. Kei kahi le, ka min Momoi ahin, ka chenna vangkho chu Sangaikot ahi. Cha, ti chu ahi guys. Hala, tun na pan jeng u te. Ha, ti kum a na hung pen ham? Kei hi ong. 1993. 1993. Ta ta am. Ha? 1993 ahile. Na hung pen ni he na. Na hung pen. Guys, a pen a he ma. Tha bol lo, ken bol le khat ka het. Ngai te. Tha bol le ti, guys. Anop na bou chu. Ipi nei a chat pi ham. Ada leiset na hi, leiset chunga hi mihem koima cha pen hi umlou hi na, guys, ka loinu hin a pen he ni. Nasa mo mo hi mai. Ka het a pat na hin a pen he. Ei tai hai che che. Che lo, hin na. Ka mo sei sei chu me. Amo sei sei he, guys. Amo sei sei bou ve. Ele, kei toh kichen masanga chu ucha ijat nahi ham? Sagi. Sagi. Numei ijat pasal ijat nahi ham? Numei li pasal thum. Numei li pasal thum. Tua hi damkim nalai ba? Tua hi numei cheng damkim a pasal khat bou dam ta. Ni um talou na. Ti chu hin na, guys. Ka loinu example ta phalou helou ana. Question kan bol ding hin, ama jong pha in doh ding hin, tua hi kin phat kan kilah nalai hin. I chennau leiset hi, u le nao ngai tah tah, sopi ngai tah tah, insung mi ngai tah tah, ji le cha ngai tah tah, kikhenna gam. Ahi jeh a hi, Khatvei le kei jong kache ding, khatvei nang nache ding, hiche leiset gimna le gentheina idalha soh kei diu ahi. Jeh chun, aum talou ho jeh in jong lunghem tapou hitin, aum talou ho jeh in jong lungneo tapou hite. Hijeh chun hinkho hi Pathen a ahibouve guys. Hijeh chun abana chal kit u hitin. Chan chan. School nakai lai a chu class ijat chan nana sim a? Kei jong. Class 12 chan. Class 12 chan na. Acha. Class 12 chan ahin, ale, na nungah lai a chu question bana chal kit taute guys. As, ka microphone kahei lou ta hi ke. Hichu nungah chu kikop thei na ta. Asalo. Ka kitu hei ong guys, ka sam khol lum a, lai kana tu le. Le, school nakai lai chu ichai tan, tua hi college nakai lai, ti tau tin, na nungah lai chu first love nana nei. Kinei di. First love ding na nei ma chu. Aban. Iti kum a ji nanei ham? 2014. 2014. Koi toh nakichen ham? Mi khat. Koi toh? Nang toh. Najipa min hen? Henminthang Kong. Kon kamin sei in diam ha? Najipan he nam. Kamin tah nin kou kit le. Ngai kha ni che. Siri to. Iti kum a naji nei ham? Kasei ta chu la, 2014. January date 23. Namial chih nalai tho hi na. Kei la kahet talou chu la. Pasal sanga numei hi thil chin hat jep hin na, guys. Alhoh jong hat jep ti le. Ai jep ti le. Aya, tu January date 23 a chu 11 years anniversary hi di ta chu. Anniversary ang kan man han di hin, ti phat le. January chu hi ta chu. Question thudoh don nal tah tah na, video nal tah tah kan sem han di, guys. Tulai hi, gojuh nisat hi kitup behseh lou jeh hin. Chi le va le hahsa jep in. Vlog bol long, vlog bol in jong kivai kon doh thei pon. Hui le gong kitho ji le. Va doh ngam hi pon. Inai um vanga. Ai, tho jo hi lou hin. Ai pi jong le. A hom kivai um diu chu anom thei poi. Chuta le. Ka ngailut tah ka ji hi amu kha nai lou. Na um ji uva chu. No. Kan kimusah hin tun lha hi. Video kan sem khom hon hin. Ama hin. Khatvei le prank ka ga bol ji le. Hung lunghang dih dih jin na. Nin prank kit hin atin. Tin i gih gih komin. Ai piang le. Masanga sanga tua in bol diu prank ho jo hi video kisem ding ho jo hi nasa chang kibol din na. Ka chu video fitting na ding hoi ta. Kei nom talou, kei nom talou. Ta bia kei nom talou. Lial bol oi talou. Okay, guys. Ipi chu le. Abana chal kit hitin. Ala school, college kai nan ngah pat na hi, ipi nan bol pat na? College kai ka ngah pat na hi, teacher ka pan chu, tuni chan gei a ka pan na. Oja na pan kal hi, kum ijat ho tabang ta? Kum 10 ho ta chu. Kum 10. 10 years. Kum 10 val ta chu. 10 years val te. Kum 10 le kum 5. Kum 10 le kum 5 ho tabang hi oja na hin pan ta. Mi hil dan vang chu na thip tho dei tan na. Le kei hi. Lungset jal a chu. Kei aneo lang ngen chang kahil jeh a chu. Aneo lang hilna nana chu Pathen lungset jal kei le kei hung kakisong tai ti di. Pathen lungsetna jal chan nan ti le. Ijakai hi adih e. Ijakai ibol theina, itoh theina, isei theina. Chihna ipi ho, chihna ipi hi hingjing Pathen ahin. Hijeh a hi tuni chan geiya Pathen in lungthim chihna, hettheina napeh te ho mangcha a niseh a, navaikon te ho hi kagel le kan kipapi in, kan kithangatpi mama jingin. Kakipah e. Tua noiya pan ne hoilai. Sangaikot. Kei tene le kahe nei tan na. Leiset koning le um. Ngailut umtah ka nam mite ho, i nam mite ho, ta le ngailut umtah viewers ho le subscriber ho het dingin. Gasei o. Tua kapanna hile Sangaikot Upper Primary School ahi. Amasa chu hoilai lai nana pan? Amasa kana panna hi Agape a jong kum khat chu warden a kana pangin, aban le Silti Thoubal Communicative English Language Teaching Institute a jong kum khat kana pangin, chujou kalse chun Sangaikot Upper, KSO Community School a kum ni in kana pangin, Sangaikot a. Chujou nunga jong hi, chumasang lang chu JB School ngen changa kana pan ahi, Sangaikot a hi na. Houlim tah ban sei be ta, nalunggel sei be ta. Hoiya nahung pan sunga hahsa nasah pen khat sei. Hahsa nasah pen. Oja ahung kipan til a chun neokhat vang chu hahsa kisa in na. Kum khat tou ho ahung pan kum a chun hahsa akisan. Pathen in kei hi talent a eipeh ti diham, bol theina pen ding, bol thei pen ding tia eipeh dan kakigel na. Hahsa ti lom lom a Pathen lungset jal in, oja pan hi Pathen lungset jal in hahsa jong kasapoi ti di. Hahsa kasahna pen chu na. Hahsa nasahna pen khat sei. Timing del hi. Mata timing del hi. Hah pen chu. Ale, tukum tilou a, achesa phatna, hoiya napan sunga, nakipana pen le nop nasahna pen khat sei. Kakipana pen chu na. Tua, kakipana pen ga tileng, chapang kahil ho khu. Tua, class 10 chai lang jong dimset nata chu. Chubang khu lekha thep, ahung thep uva, ahung lolhin teng ule na. Nasatah in kakipah ji. Okay, good. Like it. I like. I like. My baby. Sus. Ka second baby chu, my guys. Tua hi, tua hoiya panna hi, guys. Hoiya hung pang. Chowkidar jong pang. Ei cha khat le. Bu na man lou ahi. Ai the tha school langa dal jin na. Keini hung khat le. Boxing hung leng di di. Koima pon abol kha lou hi, guys, koima pon amo jo lou din. Teacher la hung pang, chowkidar la hung pang. Ai. Iti hi jeh chun, mihem hi itoh theina lampang a hi let hen lang neo jong le, sum muna lampang hi. Nanga linin kei a neo di. Ti hi gel lou ding, kison dan lou ding hi. Hijeh a chu lampa ma en che bu jo hong khu business ahin, amahon khu ahinna diu, chule akivahna diu a, sum le pai hol hi ding. Sum le pai business lin din bol ho bu se khu. Mi thupi ahi pon. An chame cha jo hong khu business hi, hijeh a chu mihem jouse hi kibang soh kei hi, hijeh a hi koima cha hi mu neo tum di um pon, koima cha hi mu sang tum di um pon. Kalunggel a vang koima cha hi mu sang tum kanei ngai poi tu chun. Business min asei minthang tah tah. Vannoi a haosa pen pen hong khu kamu sang dih lou e, ajeh chu. Mihem itoh theina lampi ahi, Pathen in toh theina khat cheh, talent khat cheh eipeh hi mangcha itoh teng chule, hichu Pathen loupi kiphondohna hin, Pathen thangvahna joh ahi, jeh in, tuni chan gei hin jong, Pathen in Christian insung khat semkhompi dinga eipeh. Kaloinu, ka baby, kaloinu melhoi tah. Tuni chan gei hin, Pathen in apeh chihna hetthem theina ho hi mangchan tuni chan gei in avaikon thei in. Insunga tu acha ho, cheng ho tuni chan gei hin vesui thei nalai in. Chutah le tuni chan gei in a school chapang ho jong khu kave kasei ji teng chule kei kangap ji pon na. Kisen jao khu guys. Loinu hi hung kisen tah tah nasa chu. Ai, school sunga chapang ho an sen ji khu na. Mihil kiti hi, lopai kihol cheh cheh le mihil hi ahah dehset in. Kei jong hi school langa teacher kahi lou vang a chun chapang ho amun mun a, oiya hi kum 10 val, kum 10 val lang hi mi la na kipang tho hin. Mihil hah dan hin kihe hin. Loinu kapachat uvin, ama seh helou, leiset kol ning dia ngailut um tah le ja um tah, Hilkung ho nabonchauvin pachatna sangtah kahin peuvin, Pathen in maban in jong chihna napeu hen lang, hetkhen thim theina napeu hen lang, mapui jing tau hen ti chu kahin seidoh nom kit hin tin. Tuhin aban a chal kit taute guys. Ahile, kei hi ipi tin neimu am? Ipi tin neimu am ti dan chu hoi nasah am? Ahilou le hoimo nasah am? Ahilou le umdan chu hoi nasah a nakichenpi ham? Ahilou le nangailut jeh a nakichenpi ham? Sei ta. Kangailut jeh a kakichenpi hi. Tah tah. Hoi nasah lou na. Ayo, sei hita. Chu. Ai, hoi kanui ja sa, hoi ni ga sa. Kei hel lai chu la. Chomkhat nei mu lou na. Nei hel lai sanga tua na hoi soh nalai. Ka hel lai a chu. Kaloinu hi guys. Ka hel lai chu naosen tabang nalai bou chu neo a neo na. Pathen jal a kahung kichen hon le kei koma hung phat na hi kavah khang hi. Jingkah ni la sa le nga nga na kavah le na. Tem khat hung hoi a, atahsa hung len a, tang fresh that tai. Fresh that. Cha hi. Ja ai sei ba khat cha sei te. Ya. School a chi keu sei hilou na ken. Jingkah kitho le tuition kalah ji. Aban le school gang chela kadel ji, school kikhen jou jou le. Nilhah lang le tuition jong kalah ji. Hitia chu kum le lhung kei a ka um ji hi. Ahivanga chu chu kabol jeh a chu ka lal jong le chomkhat chu lal kakisah tho. Ahivanga chu kanatoh kathilbol jeh a chu kalung kipah in tin phat che lam jong kahet che lou ti hi tante. Aban le chapang ihil ho chu ahung thep ma, aban le chang chang ahung machal ji phat un ei jong kipah in, ilungthim jong anom in na. Hiti chun ithachol lam jong chu kichol lheh jong le chu chu a improve ho chule aba amachal ho imu ji teng le ilal icholna abei ji e. Amen. Tuan sei chu adih e guys. Oiya ang pang tol le kum lhung lhunga, chapang ho home tuition la to. Tukum bon hi themkhat tuition. Neo khat ka ki relax ahi. Ahung khongai jep in le insung in jong na vai hi ol dom thim tan na. Ai, kum dang a chu insung dim dim a hi jingkah nilhah a kum lhung lhung a tuition na lah ji. Bu jong hon man lou, akah le bu aneh man lou na kum um ji ahi. Aboi phat teng chule insung mi ka kitho jiuvin, ken ka hon thei lou kah le ka pan hon jin. Ka pan hon thei lou kah le ka nun hon jin. Ka nun hon thei lou kah le ken ka hon jin. Hita hi. School a, ama school a kai ji ahi, aboi ji ahi, jingkah nilhah bu hon hi. Keiho nu chachang pa chachang hi kahung kilhah jiu hin. Kei kapotdoh teng le, kanu le kapa, kanu potdoh teng le kapan bu le me jingkah nalhai tah hi ana honpeh jiu a ana khosa u ahin. Ahi chu kei kavaikon in kavailhun teng chule, bu le me ho hi, bu le me ho hin katha ase pon na, guys. Kei hi bu le me ho hin katha ase lou hi. Ajeh chu insunga ibol thei lampang ho hi insung mi me le bu le me ho hi tui tah tah ga neh sah ding ti ho hi na. Kei thanopna lampi tah hin kaloi nong hi dong na cha sei ding. Hia hi kei, ama hin kei mi hon hi champa mi hon jong leng adu adu hi kini lih dih dih. Pasal kimkhat in aji boi lheh jong le bu le me hon ding kiti hi kineosahna tah in, in ala jiuvin na. Hiche hi hilou ding hi guys. Nupa kiti chu masanga chu ikichen masa chu pum ni gel toh pum khat. Pum khat na um tah phat na chu ama jong kaloinu jong kei, kei jong ama. Hia chu pum ni chu pum khat na kigom khom hi tah phat na chu insunga ijinu, ijinu mei aboi le pasal in jong bol mo hipoi, khel mo hipoi. Bol thei thei, bol ji ding na. Tabang pasal sah tah a, kon numei thilbol pou, kon bu pou, me pou hon e ti ho, lung na nagel kha uva le nagel hih in lang. Hiche kingailutna iuve, ngailutna um lai sea chu insung hi dam ahin. Ngailutna umlou teng le insung hi ijat in sum le pai kinei jong le insung a hi kipana lungmonna chamnom thei lou ahi ti hi na kihet cheh cheh ute, pasal ho. Na jite ho na ngailu khen khen uvin lang. Ana kipasah khen khen uvin lang. Kipasah kiti le nei le gou sum le pai kipasah ding hilouvin, ingailutna pa hi vetsah joh ngai ahi ti hi kan sei nom hin tin. Sum le pai kipana, nei le gou kipana hi sot lou ahi. Hia chu ngailutna, kipana sangpi chu ngailut ti bou hi, hia chu ngailutna kinei jeh ahi. Kichenga insung khat kisem khom ahi ti hi sumil pou te. Hichu kei sah a kona kan sei nom hin tin, tun nang sah a kona chomcha khat hin sei o, ipi nadoh nom? Kan doh nom na. Ana kigel le pha di ha, ana kigel lou a. Lo do jing di che. Ineo lai mi extempore speech ti ho kan he. Nang hi atamjo pi in a um ji lou na. Chule Pathen phattheibohna jal a chu service neocha khat tu nahin na. Na vaikon doh a kholjin a na um phat le ipi nagel ji am? Ka vaikon doh a in ka dalhah pat na hi. Ka jotna mun hi damsel in ka lhung na dem ti hi Pathen koma ka taona thupi pen khat hin, chule ka jotna mun ka lhun a, ka tohna mun ka lhun a, ka lunggel hi in mun a ka dalhah, ka insung mi, ka ji ka cha, ka nu ka pa, ka u ka nao ho ipi ti diuvem, itobang in hinkho mang diuvem, ahilou le hetman lou khat itobang thilsoh hung um dem, ahilou le ginlou pen in itobang phone hung in itobang thusoh kija ta dem ti hi pasal hi i vaikon u sa kigel hi. Hiche hi gasei be ti leng, hiche hi numei atamjon nahet phah pi ji pouvin, numei ho pate jan kingai uvin lang. Na jiteu avaikon phat na le, ka ji damsel a lhung na dem, aumna hin itobang in hinkho mang na dem ti hi, ati kei chan lungthim sunga nagel diu, nana hetpi jing diu hi. Thupi pen na pasal in i vaikon doh a, i lunga i ha gel pen chu, ipi ham ti insung mi, i ji cha, i nu i pa hi. Chu hi. En jong hitobang ma chu na kigel ji hin na, na vaikon phat le. Nam lou kah a chu iti le, ava hung vailhung dem, ipi tin hinkho mang dem. Iti tah a sepai army ho dan a mun chom chom, gam chom chom a um hilou vang chu na. In kikhen phat le, i lunggel chu, ipi ti ham. Ama aumna mun a nom asa na dem, ahahsa sa dem, na. Ipi ti hinkho mang dem ti chu i lungthim a beilou hel ahi na. Na hung lhun kit tokah, kimu kit tokah seh a chu. I lunggel chu tulai hi Pathen lungset jal a phone jong, phone aum tan, video call jong kibol thei tan, aphat seh in jong kihou thei thou tan na. Ahivang a chu, chu chung chon a chu i lunggel chu, hitia chu imu lou vang a chu, i lungkham pipi jing thou ahi. Na le. Ti chu. Aban ni doh nom ma. Question ni bou dong ta. Question ni bou. Ale, nangin na. Kei katohna chungchang a themkhat nei dong ta na. Gu jong vang chu kigot lou hin. Hijongle, in sei vang la hi ta phat nin. Kei jong nanga hin dong be kit in katin na. Pathen lungset jal a, na service neocha chunga hin na lunglhai am, ahilou le, na lunghang ji am, na sum mu chungchang ho chunga hin na kipah am, lhom nasa am, tam nasa am, nom nasa am, hahsa nasa am? Pathen in eivangbohna hi len hen lang mi a dingin imacha hi ong le kei a dinga hi loupi tah a kilah hin, ka kipah in Pathen in eiphatthei bohna ka ngaito ji ding chu le. Mihem simsen lou hitobang hi chang nom a chang jou lou hi. Leiset mihem te mit ven imacha hi neocha khat hi jong le kei a dinga hi loupi tah a kisan hin. Le abanin sum le pai mu chungchang hi le Pathen jal in tam hen lang tam hih jong le Pathen in eivangbohna ho hi ka lung alhai mo pon tuchan hin, ka lung akimsel in, hiche ho jouse jal in jong Pathen ka thangvah in, chutah le, aban chu ipi tia nin doh chu. Hicheng chu italou le ham. Hicheng chu ta. Ka tohna chunga hin ka lung lhaisel in ka kipah e. Ti chu hi, bana le. Kipa um e na, i tohna chunga hi, i lung alhai a, i thanoppi a na. I tohna chunga hi, i enjoy le, phat le, hun le phat chi lam jong kihe lou na. Ei a dia jong nom. Ajeh chu, genthei tah a na i toh a le. Gentheina khu i gel gel jing a le na, hahsa hin, i tohna chung chung na chu kipah tah a na. Jangkhai tah a, lunggel jangkhai tah a i toh le na. Anopna chu jat chu ma hi ti chu. Ga seidoh na. Aban nin doh bana chun ga sei be ti ti leng. Ka tohna hin, Pathen in eivangbohna, sum le pai muna, phatthei bohna, chung chung na hin, ka toh ka thapna mun a hin. Hiche hi, insung mi atamjo tah le, nupa kikah a, atamjo kihetthem louna jong tampi um ding ka tahsan in. Ajeh chu government khut noiya natong hen lang private na hi jong le, insung mi aji acha dalha pasal vaikon hi, keiho dih dih hi, akah le, naosen bol a kibol ji kom na. Naosen bol a kibolna kom jong um. Mingol bol a kibolna kom jong um. Chutah le, thet um tah tah kibolna kom jong um. Mi chi nom lou lou na ong. I chi na tamjo hin. Chutah le, mi neh nom lou lou, i neh na jong hi atam in. Na. Mi sei nom lou lou, i sei na jong hi atam in. Hichu i seisah chu iman, i nopma kisei hi pon, i nopma kichi hi pon. I nopma kineh, i nopma kibol hi pon. Hiche hin, i chunga hon, jongsen uisen a kitho ji teng chule, khatvei le kigel ji chu. Sopite ho. Phalsel le ji le cha kinei ta a. Kum hijat pi kiphatah a khat nin hita. Chapang bol a kibol, chapang motong nana suhsen tosen in lha ding chu khun la tak, chin bol tak, lai khun chi tak, hung ta di tak, hung kiti ding, mihem lunggel a ga gel le chu ha, ha, ha hi. Hiche hi nupa kikah in jong numei ho tam, atamjo hin. Aji teu hi, ahethem lou nante, ahethem lou hi. Tam tho ding ka tahsan in. Hijeh hin, ei thei a hile. Na ji teu, pasal ho hi. Mi khut nai na tong am ting le. Insunga khatvei vei le. Ji cha insung mi in hethem lou. Nikho teng chule kitim lou lou kom le, khatvei hung kilungkhang ji. Na hiche aum ding mong hin leiset, mihem lunggel a um ding mong hin, ahivanga chu kihetthem to kalval a pha ding um poi. Kaloinu tohna jong kin kihetthem a, kei tohna jong ama nei hetthem pi chu. Hiche chu insung nom. Sum le pai sana dangka building a song song chunga noiya chena donlap sang sanga lup ho hi insung nom hi pon. Kigenthei hen lang, kihahsa jong le insunga, insung nom hung kipat na hin nupa, nupa kon hung kipan hi, hi. Nangin nan sei jou ta na. kipa um in Pathen in nang jong, kei jong, sum le pai hol theina tha eipen ti di ta ve ta na. Chuho jouse jong hi avel a Pathen in kahin thangvah kit in na. Pathen in itohna chunga hi thengsel a, sum le pai mu te hi thengsel a na, lungop kaina bei a, ama sandol hinam ti ho, kei jong kakigel jing, kanatohna hi Pathen dei hinam na, sum le pai imuna hi Pathen dei hinam kakikhol jin na. Kagel dan a chu katoh hi Pathen dei lam hin ti thil dang dang katoh sanga, them le them lou hile mi sangin ching, them mo lheh jong leng na. Tulai chu aching athem mi tamtah um tan na. Jongle Pathen in hetna kham kham eimanchah peh a, hiche a chapang kahilna ho hi missionary dan a kakigel a na. Ajeh chu thil dang dang jong, natohna thil dang dang jong hol thei nai. Ahivanga, ahahsat vanga chu atheng ahi, natoh kanatoh hi atheng ahi, tia na kagel a, chu tah a, thanom tah a kanatna katoh jing, nang jong hitia chu nakigel kha ji em, nanatohna? Kigel mama. Nang gel chu kei gel hin, kei jong nang gel ding katahsan in na. Hichu hin, hijongle, abana seinom nalai. Na, kidong dong le sao bal. Hichu jong hin tin guys, achaina kei dingin, ngailut umtah, minu kachan khompi a komin. Kaga seinom chu, minu kanti le, kaloinu jal a minu kanti hin. Ana gel khel ji pou tin. Thulah dan nathem jiu ti ong guys. Comment section lama hin angai lou sei sang hin, angai tahtah sei ding joh hi ilungthim sunga hin gel u hitin. Tole, ikhut uva thil ngailou tahtah mi nakol a thol lou ding, kilom lou tahtah ho in jih sang khun, in type sang khun, mi ngainom ding tahtah. Tole min asimdoh a, amu teng le, akipah lou khat jong kipana anei thei ding. Tuchang ho hin phongdoh jiu tin, media lah hin. Aphasa nasuhsetna hile, nang mopohna hin, asisa nasuhtoh a nasemphat jo ahile, hichu nanga dinga missionary lenpen, nanga dinga kipana lallukhuh ahi, ti chu ana sumil hih uvin lang hijeh ahi. Leiset kolning lia numei ho jouse, ngailut tah minu ho jouse, minu seh seh lou, nungah hen lang, chapang hijongle, numei ho jouse hi vannoi leiset a dinga missionary lah, missionary lenpen nahiuve, ti hi sumil hih uvin lang. Nalhunnau, nachenau mun jousea, nahinau, natahsau, nalim le namel u chu, nalutlutnau insunga ja le lungmon um hen lang, tua le Pathen loupi kiphondohna hung hicheh jing dingin, tuni jan phat nin Pakai minin ikitem kit uvin. Tuni jan phat na, kaloinu toh video chomcha kahin semna kiti le video hi ahung sao thim in na, pung makhai ho hi ahung lhingin, ahijongle khoh pon, hiche tomun houloma thudoh donbut emergency tah ana kahin mo bol lhon ahin, kah lah lah chu isei lhinglel, isei khel jong tampi hung um ding ahin, hijongle chu chu kihethem u hitin. Tuni jan phat na Minskuk Zalengam long a kona video in semnau kaloinu toh hichan chung hintin, koi hile apatna apatna achaina chan gei thanom tah a ngailutna nei tah a hin vetpi ho jouse, viewers ho nahiuvin, subscriber ho nahiuvin, chutoh le leiset kolning leng ngailut kanam mite ho jouse, Minskuk Zalengam long a kona chung cheh uva kipa thu kahin sei lhonin, tuni jan phat na video isemnau hichan chun achai phat na hitin, aban video phat le damsel a kimuto kit na thei dingin jong Pathen in damna phat pha eipeu hen lang, chutoh le ataona in jong nin kop jing u lang, keihon jong nahin kop jing uving kating. Itoh ithamnau mun cheh a Pathen thahatna songpungin vaikon jing utin, vailhung jing ute ti chu jan phat na kahin seidoh lhon intin na. Pipi le na chai phat tatin. See you in the next video, guys. Bye bye.